Usamathandweni MaPPC kwaye uthande endaweni engaqhelekanga nebingalindelekanga. Ukhangeleka ingathi noluthando lwabo lushushu baleqwa ngumgqomo. Ingaba useza kuhlala enguMaPPC ohlala isiva ngonina okanye izinto zakutshintsha kuba enomntu omtsha ebomini bakhe? Kukho udonga olwakhiwe kude kufuphi, ingaba lakhiwe ngubani? Kwaye zeziphi imveliso ezizizo nezingezizo ezisetyenzisiweyo? Masike sibhekise eDikagong siya kurhatyuliswa khona kakuhle. Kini, bona nje izinkukhu zicinga ukuba ndinto yodlala. Mka, zibhokhwe ndini, nitsho ngendevu ngathi sezendoda yomziyoni. Chi, hambani niyofundekela phakude. Yo, ndaze ndakuvazwa indini. Nathi imbizi gxeka iketi ugeza ngendevu zebhokhwe. Wena ubukwazi bona bunjani? Mka, hambani. Yewethu kusakiwe. Khawuzapha mani mntanami kukho into endifuna siyithethe. Ngizaza kuphela xa unganibiza uMaPPC. Eshe umntaka noMev sisimanga esi. Ithini into uzala umntana umthi igama sukavuke ngenye imini azithiye lifunwa nguye lasestratweni. Kulungile ke xa usitsho. Khawuzapha MaPPC. Mama, yintoni? Bona nje mntanami ndicela ukucoca zatwa zezankukhu kwesasitiya sam. Hey, nditsho nezabhokhwe ndini. Beselizihleli pha endlini phambi koba ndizigxothe. Ndanditshilo ke kuba masizixhele into ezisizitye ingakumbi inkukhu. Siyandidinisa kodwa wena wala. Hayi mama, eyona nto izosixabanisa nabamelwane kaloku leyo. Tshini? Sana lwam. Ucinga uba ndisacenga ukuthandwa ndimdala kangaka? Kunini ndibaxela khona babamelwane ukuba bavalele izinkukhu zabo kuba siyandimosha mane esitiyeni sam. Futhi uyayazi indlela endasakha nzima ngayo sasitiya. Ndisebenzise zazitena ze-M140 blocks, i-blocks tena mntanam. Izitena eziyi-36 zonke ukwakha la ndawana incinci. Yimali leyo ke. Ukanti ke ixesha lam ke lixabisekile kwaye liyimali. Kwaye ke isitiya sam singumyezo kum. Wena usame apho ndixelela ngokuphilisana ngoxolo nabamelwane. Elo xesha mna uba uboma bunalo tuxolo ngenxa yale mfuyo yabo ebubhanqa. Yo! Kodwa mawucinga uba bubuchule kurhwanqulana nabamelwane ngenxa yemfuyo mama. Suzangixelela imfeketho apha wena yobemelwane. Kanti ke kabani lemfuyo? Ungakhe nje ulinge wena. Hamba kakade uhambe uyococa ubaba umdaka benzo zezankukhu pha kwesasitiya sam. Mka. Mama, ingaba nalamadonga ngaphandle nawo adinga kuzokho iplan? Ewe kaloku kufuneka uzobe iplan yakho phantsi emhlabeni phambi kokuba ugrumbe. Ukwenzela uba isiseko sakho sesakhiwo singabi ngathi sigosonyana sibe ngumngxunya nje ukubone. Ukwakha ke mfo wam kufuna ingqiqo. Kufuneka uhlale uphathene tape measure umejarishe ukwenzela into yoba yonke into ihambe kakuhle. Akwenziwa amaqashisho kaloku xa kusakhiwa ke mfo wam. Oh, ndiyabona. Nangumhlakulo mama, senilungele ugruma. Mama, wenza indonga zeJericho ngenxa yenkukhu nebhokhwe. Phula apha wena. Andithi nguwe othi awufuni sixabane nabamelwane. Anditsho. Masakhe ke izindonga zeJericho ndini. Enye into ke awukwazi ukukha umhlaba mani ngalomhlakulo ongqukuva. Sebenzisa umhlakulo lo uvulekileyo. Iza kushifo lembi lento lomhlakulo ongqukuva. Yeva ke apha emaceleni kaloku mntanami. Ewe ndiyayibona uze kanye nale ifuneka isamente ilungele lento siyenzayo. I-show wall. Kodwa ke iphi yona i-show build ye-foundation? Yazi ke bona nje ngathi abantu bangafunda nje ngathi aba. Umuntu ayazi yona samente efuneka isebenzisile. Oh, injalo kanti lento. Hey mama, inzima into yakho. Wena ufuna yonke into ihambe ngendlela. Awufuni nencinci impazamo. Phazama ntoni? Ndikhume nzulu kangakanani kanene. Ubunzulu njengobude berula. Anditsho? Ewe, ndicela ke ulumkele ezindawo ziphawulweyo apha emhlabeni. Ungazidibi ukwenzela uba lokusibona apho kufuneka sigrumbe khona. Ewe, xa sele sigqibile singaxuba isamente namatye senze iconcrete. Iyo leyo ke mfowethu. Uyabona ke usakakuhle ke kule nto kwakhe.
Uyayazi ukuba asifuni lento yethu ifana nezazakhiwo zakhiwe kakubi ngezasamente zingacacanga. Uthi woko yama kwedongeni mntasekhaya. Tyhini. Umplastarisho wonke ushiyeka apha ezimpahleni kuwe. Ndikhumbula kakuhle ke leyo. Loo nto yenza ukuba ezinye zesamente ziba nomlotha omninzi kunesamente. Yiyo le. Xa kusenzeka ngolo hlobo, loo nto ithetha ukuba usebenzise unombiliyane wemveliso. Sakuthi ke xa sigqiba uxuba, sigalele ikonkrithi emngxunyeni. Andithi mama? Ewe kalo mntanam siga. Mama, uright mama? Mama. Oh yini, kwenzeke ntoni kumama uNokwakha? Le yenze uMaPPC washiya nalo mhlakulo apho waleqa kumama wakhe. Simthanda ukufa umama uNokwakha. Nguye wasazisa ngePPC kuba engafuni ukusebenzisa isamente engenye ngaphandle kwePPC. Namhlanje sifunde lukhulu nangenye imveliso yePPC nayo ekufuneka isetyenziswe ngendlela efanelekileyo. Ngasidingo ngasinye onaso kukho ingxowa ekufaneleyo yePPC. Namhlanje ndifunde lukhulu malunga nokuba isamente yePPC show wall isebenza njani na. Ndiyathemba akukho nto imbi eyehlela umama uNokwakha. Ungaphosa sisiqendu sethu sevekezayo njengoko sifunda noMaPPC nako konke okudibene nesamente. Ndwendwela ikhasi lethu leFacebook iPPC Africa kunye nele Twitter elithi @ppc_Africa kunye nele Instagram elithi @ppc.africa. Ze uthatha inxaxheba kukhuphiswano lwethu lweveki apho ungaphumelela amabhaso rhoqo ngeveki kwaye uzibeke ethubeni lokuphumelela umagumede webhaso ekupheleni kwebali lethu. PPC, strength beyond.